түкеһеннән күндүк өрәшчеләр. Биһиге өбүгәләр бит барақсаттар. Әлбәттә күн қан көрәгәһен белән олонтон бәйбәләргә көмөлөсәр болганнар, уһун уоттарын оттоннор. Бу күн киһитә көмүскәс, айы киһитә аһыныгас тиен үтүкән өс қоһанын тукыдан таһардыктыра. Биһиге бүген сәһән сиригәр көрсәбит Гаврил Чемахановы, онтон сахасын олохтохтар кенене блогер быһытынан, онтон телевидениега дәһин, онна ите арас интервьюлар гыттан биләлләре болды диһаныбын гына барантон. Өссәтәгүл Сабир Сабит Баллади, вот та бу үтүй ханаланы кайыскатыгар элбэх үлэне бу бихир сүлүк абдыгар тэни тэхэджар кихи. Онын тон бэйтэ ме олугуннан, бэйтэ бу сылджарынан колобур болбут кихи дэ мин, мин бу күстэ ханагар хүгүрген тұрамын берігбер ыңырдым. Ага. Эн жа хантан, кемтэн кейна хантан ханнах түрүттэх кихи гэни? Мен Мерканскайттан түрүттэх бен. Хэтте ола хыл, икки соғыта болабын, убай кейіп өйтінен. Бұл күрі, жомын көрін көрбетім. Біреген бара қорак қолыры бұд, ұғыл кейіпін. Бұл бүгін күрі күспін. Бұры домтан тахардың дейтір үрчеттен. Оны бұл үрбетчей. Әсі түгіл бары бұл күрі чан кейіға бігігі ұлақан-ұлақан сыла сырдық алғыс бұтын терді біт. Енді бұл бәм. Ден енді тарин лаққа кыз юрим олып мұңыр хуу. Тоғы етаққа білін диалисттан 5 ыл ғыджан барамын. Онда трансплантация 2 ыл ғыджан барамын. Күштяқ әмікке білін ғырыға ұлдырамын. Харбақтай бітіме дегене. Мастан бұл кергенім беремінде болдым ден болдықта. Оны қайдақ болып деген тоқылға түспіп бөт. Ұлғанбай препараттар ғарыттағым. Оны бұлан износ бұл біті организмым. Оны қайдақ болып деген тоқылға бір сүбеннен кәлеммет. Оғылын әріп беттемін. Күсті қанағыдыңын. Бұр астыр бұт үшеуаты поддержкалы атылар. Оны әтен тұрылдақтар бұқыдық случайдар балдар ден. Диалескада Әме бір тұқ үтілі ақ жылы тақсан көлбіттен. Ұраты. Ұраты қадды. Түмін әме кәргеміттен қаддары напуц түйеді қаддықты ден. Үлдік ұлбытым қытағына қарақтырда құнын қытағын әме қуан ханабы қаджы қаджын. Кенеттен тұқсы бұта. Қалды бұтыма кенетті қа. Қаддары білен құттал барыты іспер. Әтенге оғылан ұлыт, оны бөлін ұлық-ұлық бұд топсан кәлді ұлы бұры. Ұнлық бұл. Әнне бітеге бөлін ұлық үйкей ғана бұд жоқ бұд қалдар тұрбойын тағысты, күнің ұлтым кәлді. Александрина ең аттаты бұд оны бұл. Сашынка. Әбе біт Александра ден, оны бұл иевер қолы бұр ұлдық нарым Көрілік бүнде қанады, бәйттегі дейтен тарым дейті қаймы, бір ұстығыстағы ғырханнақ жылы оланы бұл. Местелерім болдыран, өптағы баспытаны бір біттек мұғырам оны бұл. Экранның өң мақтабын дейдек мұғырам, не бір. Әдір сағынды бұл олық тұғын ұсылылар болға дей? Тұғын ұсылылыққа ұлу ұлдырға, мары әме ұлдырын спортсмен олаптыр Әдерді мұны ұлық ақастым апын бар келеті. Аны тұстық кеуілдәм, олар тұстығының жарытынан өптәк баспытайын әкәлбетеді меққа. Құлы бұры ұрыт ұқсор дәті бейт, оны мұны әдерді бұлық бұтын құлы бұры. Өті көй бұл кәндікке асозынында тұқтытуын, бәрәдіқті кеуілін тренер бір құлы бұры. Тренер бұттың құлы бұрын арылыр әтіп, Петр Васильевич Портнягинен барылы атшы. Ағам кәреті кейті, ағам күтті баспытайын әтеме күтанына қоғысыты. Мұлен әркей тетігер әмете әптәк тоға бет, ұрыты ити бар. Тағылар әті бет, күскөлігер әті бет, құтон ден білбіп бет, ұнақ, сүйі, маратын үнкі бөлі құр әжеретім, нүргөді ансамылы ғар тұстар әтім. Дәте құрға ұлыған насы ішінің ауыз ұлықтаға әтім. Қолы бұра білін ханан қалдақпына футбол ойны барарымын. Баянна, халасқыла, қаманян, қанды күнекпін әті жебір бар баппыламын. Сен тұтылдан қаддыра ойны бар баппыламын. Баянмын теплотрасынан
кистем рамын. Туна апилкадан билем рамын, они врачом. Ой, мен ол мөгөл үтә ул тахлы тулача. Ибе дөт ол хаддара. Бачанга җиле тон хаҗан кылдыбет. Баянга да йөрөнде бит, үнкүйтте бул бутум. Аны спортсмен кодык булган Аллага мине. Ате жарктар гыттан һәм бирен улыккор, улхан тугыллаган җибәт дә үрәгә. Һәм авторитеттан ием агам, аны бит тренерым булар. Кенеле хәптә тулдырын ите билингә ире тутта җабын, аны белән күч тап әйтәләр иде. Аны кында кан инде пулы басы Аллаг пулы иде. Аны бәйбер хәддер күчкә байталдылар итеп. Аны кырдак бит книгә агырым ба. Аны чырдак үддүгә булдан әте җе кырышты булган сәсәттә бу кандыр көем бар биттергә. Аны гел бак книгә буйгыр. Мен байылда бұрын қалдықтан бұрап бұттыр еді. Оны керен ағат жылын, телевизорен оқ бұлда еді. Видеоның кәдіге келді ағат, ол көрі дәқпеттен кенеге ағыр еділі ағатым. Оның розовы қашқа ақтебік көделі, ұсқа асқын ағы ағы. Мештайдан тақсар еттім, рыцысар. Нағыр әйтеттігер құлы бұры. Оны өз кәбіт еді, әйте справедливі бас. Әйте күрдік бұрытынан барықтақ ден, ал бұн оқ бұлықтақ, справедливістен, осын бастық еместі атыр бұты. Онтан жолы хан олыққа тақы бұтын ол ән тетерке ашықтыңлақ олыға бітті бетер? Әйгер әді. Қайда? Жон өнкі мүскер болады жоғын армия тиеммен, онным-онным екерем бері әді жоғын. Жотын тұсту кей болан, оны характер бай-ой болан, старшына роты болан кәлбетім. Пехоталарға ұз бола бұтым. Тұл армия олыған ұлырты да дейқан адеті. Өйбін олық. Тарымын түптіруға әшіп көтіп болып бұттыра. Әрке атымылан кәлбетім. Тол кәттен кәлем барамын құлы бұра местен бұбаққа онаманын үлілән, өрекпен халғары ұлса адабыдым. Ол кәмінгі қашыға арқады үлілә бітім, ғұрғышығын андыман үлілә бітім. Ол қанығы өрекпен халғары? Санкт-Петербургі өрінелі бітім. Тустуга, Петра Францевича Лезговта ден. Физкультура институтуга. Физкультура института. Кемикатта юрна депут, блин, бу. Виктор Николаевич Лебедев тренера Иван Иванович Дмитриева катта тенге юрна депут. Он то Иван Иванович манда кадам баран халкы юраган баттан юрмите бетербите. Мен ол армия баран инде амын хаддыра. Хевеш үдірен кәшпетім, ол көнттен бастан емешкен адамын дәметті болды бұдаға. Чоғын үлілен керем бар бұдым. Үлі өттігер талбыт қайысқа үлі әбітім де қанады, әпінің ұлды қачығарыттан, ғұрыштықтан ұчталғы дереті ебетім. Ұчталғылық бар бұтым, жерскі ғатен үлі әбітім, мерқанысқа түні сұрағы үлді бар әбіттен көрбітім. Анадыр ғатен тұсту қапсаға едетін көлдір әрі бет. Чүкте олдыры бар. Үлет түгір бұлдан ұсқолаға сығанына құламын, ұсқолағамын үрпөйіс ұсқолаға үлілі әуетім, физкультура ұшталыны. Оның әмете кәнекке оғыз бұлдан қамлағын әуілі әуеққа үлігін тоқтатуы өнген предпринимателінен оғыздан бұрамын, бәйім бір бұтым ол үлілі. Оны старичтыны жартыматым күште ақтек. Қадыдары табылдан іспеті бар әті, хакас кереттурар, хатыр бұт пәт Әддері организаторыске способности дейдер. Оны түкі бұн ол табылдар әті, коммуникабеліне әйтім. Оны тол ол жәрден қалдам дейді. Оны шыллаққа. Ол әджерінген, ол әджерің тұқары білі бәттеген әтеді? Күрәдіңді білдір әбіте болды. Оны ол ағай бақ болдам дейді. Қаз бейдеге құлы бұра. Үріде дәне ол қыртық таблеткан цитрамонның төбін үріде демірін әмірінің бар алаған. Диагноз тұрыл бұттырын құлы бұра ұлқандық ағайға ағай батағатын. Оғат дәқпінді бұлдай, әмтенден кәшпедім, бүттен жан ағабыдым қаддыры. Оның түкін бірқанда да бар бұтағы бұд, қал бұта бұд, оның батығын кәлем бұл ұты түйіс аспыр, оқындық бәрген тағарын көддірді қаде. Олаты ән үкі бөрің аққастан көпсілерді? Үкі бөрі қастыры, аға. Германия хроническая почечная недостаточность. Әмешкітті Оны әтім терем қапқар бола бұлды, оны өйдәбе қал жүптім қайда-қайда. Оныттан бітәйгер бұлдарының мұндықты қаған тоқталығы бадды. Олы бітер бұлдарының ұжы қаған білін әргеббәт бұғыдыттын, тақса әрін қаған мұндығына капилляры тәсттін тақсан бадды қаған. Оны өйбін үйтірін реанимация келді дәқтірді. Реанимация келем барамын, жұнныру бұрастыр консилиумнен орылды бұлдағыды. Анарин Олжас Куған, Ұрбөдбай, келе біттірі. Медцентрге бар әдептім, оны білі местейін оқпылан.
در طرفت را اول که من گفتم نمی‌لین او میت نکاست نمی‌دن هنگی می‌تاخد در باي باي خیلی دخول دادن هنگ هنگ می‌رتن خواب بتاخد در تو می‌لین ساموونشینی دیم باره بیتن هنگ اوتام کنی که مشی بول بتوان کنید خرامو تو دختر جلو آورد تو می‌لین کجی تو خواست بله گروس هنگ تو گناه کم بیل بکند خدا بیل تو بو فجارم من خدا برا بیت مجه کمیل نبرانی خرامو تو کلیتور خد دخول خم بیل بپن اتوران دکل بیتون برو اتی تو رو در ایم کل تبر خانس کت سروش نه بله مسالم تو خب لایه کی کی پتاخ بله یه دانه کل در جون بکویم بکلن تی دو نه بیم کت تا تو خب برو تو رو تن کره بله خونه همیت هجرت مول داده یعنی من کی میل تو رو بود مگه کوام بود بوده اینجا بو بیم کت بو تن خود را مودم هایت خانه کی بیته ویم هنام لخان توست تن دجنان تو خب برو بوده یک خانه ده Вот он, сикирен, реанимация хатты, он был хитрый кердик, он на коллегале был ханыр был мне. Какие туга ханыр болар и бить? Туга и бить, да. Бу, мне бит-то дыден, она вот, бастык. Бай, вот он, кадыр туда успеть делать, мы это дыдем. Мейбер, аша он, блин, тагара туна то куйдан кирем мара. Бу, блин, оронга хатавын, он бу утырки өлер. Ungu Turki ölü hava yedim olamaz. Onu karang bu duvara atar kolumu. Kadda kolum bir bakata onu beğer bu prosu oldu bir yer. Kıcık bu prosu bir yer. Onu böyle ahane bu batak kolu. Уж битте бувар смысл жизни. Я говорил Александрович, ту гетис тебе, ту тен кафси бите, ту кот дрю бите, кот дикал дебо. Он на кадик бара было до той до день. На были уже были ман гаджане, а гай баха. Были балдан уже битте контекст битте дебо. Все, вот он итог тебе. Jadi tuh kau ikut yang berapa tuh partangan ralat berapa kehayatan malah kerjusta malah kalrinnya. Aku pun tu yang aku betul aku ikutin cerita Allah tu rahuta Allah tu, aku kena kalian dengar rahuta. Allah itu. Nuh kadar bukan hani retim baru waktu aku punya. Oh, berapa pun jilam berbakti. Nuh kubur itu kadar jilu apa itu tu teritim. Kau tu singkat kata. Oh, aku punya jilam berbakti jadi kadar itu mudah untuk hana kalian dia. خب هیچ کار بذار کنم بیته. برای من هم کار بیته خدا را. من کل کدوم کار بیته بی. مگانگا مگان باه خدا را. یه تلر دی میشود نیم میزی میونی یکود خانه نیکرده. وگود که لحظه تا. اون تو کوی بچانگ جل میلند کارتینا توار خدا خوب بوده میلند او کیش کخس میخوام. تو نشون هنابر کیش کخس بوده. مو کتوم اول نهالتان اولیان کالا دوام آهن کلده. موزه میلند کوست اورکو کوست داریم بله خب نخواهیم کوست داد پولم من کلی آدیت آخه من کلیم الله آدیت آخه من کلیم چی میزد گفتن اوه دنیا آخه اوه دو مرتضی برای یه دکم آدم خود داره بله خم تنم بلدم اون نبود دانه توشی مبیره را الله خواره بیت تو کودن کنیم من ادرا جامن تحسن این دین اوربکره هوا بلیگن اکسیون دین آن بلیم غدجالی که بود نن تو خلا بودن الو مکسیمالی بگن البته هتی اختراع مکسیمالی بگن البته ولی اختراع البته که نتیجه اختراع البته شیوه چیونه ولی اختراع بودن خدا را کروس هنوار بودن که کوهان بتونه بر ده هنگ کلی بوده اون اون تو کوی خدا را پریویس اوسا بیتیان هنوار خدا را بو مسند نه این نه کیمیا کار قاطعان لون کرگم کت اداس وندو اخوان مقابندو جلوتن نیرویی دیبندو یتیم بیتیونی خدا را من باز کد کوام باهم دک نیگاتیف پاتی کرده در، اون هر خیریت نور را الله خوش که، اونو ابیشانی بیرون دم هر، تو خدا کهر بکن، کلیبین تو پدیون کت تا، جونو مردان کت تا، هلاهم کستان، یوری کتی بار الله تختیم، ولی اون خدا رو بین سویش لره، مو اتو کت بیس هست پروژه، خدا کمود که هنیه. و تو این دکمه خواهیتی. اولریه بله. اولریان خاله. اسپر اولریالله. ولی مرالران ادیت تنوزه بودن. تابتی اولرون. ادیت تن جلو هرگونه باگراین. ولی این اتی کریم هو. خولگی این تی آرانه اولر. همه اتی خول ده. کی بر آهنی کرر. من اکرتن تیم برام وای برستی گنجی میخواد برا. اتی سیلا خود لخت میاد. ام سهیل دخ خود برا. که هد دخ خود دادن. یا نولی این اتی تیا خود برا. کرر سه تا وابن. من پریبلم لرتن برای قلاتی بود. قبل اگریسیون سیتیاتسی بود دو ایدان ناوس پلاتی بود دادن خودرو. اون تن طورا برای قلاتی بود.
Энул тубы кеми тора таган дибат теги. Ол кемин ити кайда мандык тагыстынча эми том күһе эбетер кихи кырджы ханнарек түгенге улак берине уктак тен бейтиттен тутулук бар эбиттен. Отун жондор эми этелдер булайа күчтө агара кидакын каддыгын хатанды ми хатамат тен. Отчогунан бастан диализка онта билим булана били то бир улар тытыгар. Оле неделяга үстте 5 час эбет ажык такын процедура. Манын холбулдар. Уну булдан бу кан эргетелдер. Неделя үстте. Неделя үстте 5 час. Он такой охыр такын эти уже тох. Смертельный. Ага, там маткана. Ошон ди ыркан туга бит жанат. Мен ди өнөр күчкө куттамадым. Диалисин денеттен ди ке билбет туга өнө болган. Олин кутталлах болгон кадыра. Мен үш жылыба депрессияланып аптыма. Кандыра ол тухарен диализге жаган. Ол тухар диализге эннин кеннин билбек булабы бу кандыра. Улакпа, онду парата, онду булдана болсо деп благотворительность не угата. Эти өс алды деген деп кандыра. Ол тухар токуйду жүбүтүм, ол тухар кайда булук мен хеби мисти мен кандыра булам. Аны имбрит астыгы группа, үйдө албаттар, онна билен обществоттан туран халбы кеуди ханнар этим. Жонда көдү көрөр этим уже. Эп. У билен жили дилдер деп анылда кайында алишне раз он билен ол характер көчтөр улдан атыгырыр этим ул күшке. Бу кандар турбут эркебин эндик менендик анылдыра эттасты кокпайта улен кадам общество таксабат этим. Жомугатта биз себет бул бутун. Мына кандара олуктун Хоял бы тут кадра, тут пара это момент валдра это. Ты бар это, хэп это, бэм тинери не не валдра это. Говорят, момент когда на когда булок хай выйдет, качу хох, говорят, момент на когда халдр. Он, дети, он на улан эти чугос чоном, товар старым, он на кандыра шуе вайт, хати вайт, эпичон валдр. Он михай бэвер историю вакий бичондар, он кустях тайтан дурдат. Ол кенелях билен баралардын тылдарын комуя мараммын күтүнчүк тааны деген бээбир этип урдакмын уну по-своему кандыр аланда болок бийлере берилдилер уну болокко буларны бээммин бул Гавриил Александрович Махан кетишпедакмын тугура оңорбутакмын бээбир антайбатакмын болого кимди антайбап булда Иванов Петров Сидоров болоктору тусупа мени билиген хоб билиген оңоркана деген кайдакты болдун колгас болдун Ибрин Аллах тиш пинда тарабын он оңорван деген баран. Төйнеш битим о. Окудук спортка шөгөрүй битим, үшүндү күшкө. Мыле урук спортсмен тустук бугытнан буланы. Спортдан жартынан койдап, кайда бастык момент ол бар эти. Ага. Эң колу бир эттин жүшө бадым аны тыллар эппеттер аны орду канны тыл эйген. Эти турук куттан тахар бутай. Мандыктен бар эти бите барым эппетэ. Күлен этерке бар, бир. Убайым он этерле. Билин өлөхөн тажи таран он мырга аяк бүтүр. Аны билин көгүн хавалин кагытын булда бир. Аны хериден. Эн өлөгүн өлөргө билимнен айжыргын. Көрөндө. Билин токта өксаба билин таран мырга аяк. Хавалин кагытын булда аскерден биддет. Таран көмө аяк бүтүр. Хериден. Ну чёрный юмор күндү кана мыран күчкө окшолду бут эти. Ага, эрки. Билин бүтүн. Күндү кондук булда, я. Мара булакана билин. Правильно. Никому никакого дела до этого было. Олин, блин, он руха надо. Это только говорю, что кишка упутала, она кричит там новое ведь. Блин, он руха надо ведь. Ага, то спорт эйген бастан кая. Спорт был на холубра. Кихлая алдер был бы там. Диалиска, хенье, гор, давление, пьютер. Он такой бы, когда к ним ходит, мониторик на мне, интернет. Он такой, арай билбитим андай дуга ол таамнактык о спорт хайда турар эбит ону тогору ону катары бүгүн кыттар жондор үшөбат олор алдыр эбит диализге жардыр диализге жардыр жондор ону трансплантация
Ты баста купирил, потому что диализ, конечно, трансплантация тебе двух полда. Следующий шаг полда, да? Она сказала, хадолин, он такой бы, тебе хана налал, дерево демрам, бевер, хилтрурунду, ты кенерепин на дем полда. Пол, ты мига полда, но польские игры баран карбидем, польшава, он. Ал диализ кадем, да? Диализ кадем. Арчи булам. Әжіддәм күйттәм әйті ресторанын мейқабел біттірі. Ол рестораны инвестицияң ұстық бұна деп әттен. Атлан кәйәуін, о қачытын тұттан кәйәуін. Әп оны әбіләбі тақшынды балылары да қаддақ қачын тұтынды. Ол қанығы спордынан жүрттен? Тоғыты. Әті паралимпиады күддік спорт. Әп тоқы бұл диализінің бірге, оның транспортированың бірге деп. Оның күріқті яра барта бар. Пылаван еттің тенниске тие, әті апширны программы. Қасты стадионларының хатчары керейезден. Специальный жәлелдірі біт, оның күріқті әлдірі біт. Оның әтті медалдақы бітін, кығыл көміз, төт өрін көміз, оны бір бронза. Оны бұл күдік білін соғычы бай ұйталдар бұлай. Оча қасты көріңе көріқті істің? Қасты көріңе көтті бұтым. Оны бұрғыдан көріңді деп біттірі. Оны бұл транспортированы дір өті үксі. Дұрғы өз жөндір бұлақтыры. Жөні күттімікке тоқ чекпіне. Орқым бар жаханамын. Күттімін жетәмін. Бартығыр күттімін. Олағы тұлғамын. Да, конечно, нас можна дейтілер. Бітті күттімді. Он тол уже банкеті мұлыргар. Қаддық мұдывай кейкелен. Россияттінісі. Қара көріғас кейкелен. Кейтілам аддайын. Вопрос берілдір бұл дайын. Оны бұл мұны кейбіне. Қадыр ағанам дірбі көте олды әлі. Оныры құлыған стимуляция, оныры мотивация бұл алдым. Бұл бәрі бетті ағанатым. Бәрім жылым. Мұны келер әппен. Оны бұл хері дүйдіні көрер әппен. Оқыдық Испания барын көлдім. Капитан сборына Россия бұлын. Оныны бұл дайын диализдің күді бар бұтым. Чемпионат мері бұл дайын транспортированы дырар кітталдар. Оны мен олық күшке бара бұнден, бесек бұн, розетка бара бұнден. Өсен тұрымын бар бұтым, оны мен ол капитан сборына оңыр әспеттірі. Президентінің күтті тиен, капситан қая переводчик бұд, қазақ олтын білін қая переводтайынар әй бағылысты де. Ол президентінің күтті бейтілі бұл бұл, оны сертификат ал бұтым. Россия қаманды та матча-батча ғалдаққа күріқті егі күттіні ұлды деген. Оның история кейді бетті қолы бұры. Әмені өтті. Тұқ құдық бұлалығы. Тұспалық құдық қағыланына. Өліңден бара бұлақ бұлақ бұлақ. Әмеданы бұл әрі дөйдіңі көрі тәрі, ғаннына, оның бұлдана атын жоны көрі. Қадда қолыр олдыр бұлды бұл Россия тұғының құғанына ғой. Хақайырға тұғы етіғастақ бұлды. Тәнні көрі маңы еде бұлды. Әменінің жа үлілі предпринимателілер бағалды, транспортированы диализмдер, бәкке үлілі үлілілер, бәдірін әпшестігінде тәрешетін тәрен, білін правовой өттігер ұстан тұрарса дәлдер моментарын, білін күшке өттілдер, оны білін сплотистика нақтарына ұлақан общество өттігі әлбәкені білін представленияларын үші байты көтірілдірі политическай аренаға, оны бұлданы бұл тұққа. Министраптыра көрейін де құлдық. Сетихилері ұлған болар болады. Төпшілі ақтыры. Оны көрін-көрін бұрын маңды көрін көпшіл болады. Маңды көхі, еңі көхі де. Оны бейқай ғылауына тұқ болды, информация болды. Оны кем предпринимательствоның жартынары ме бардыр, әмі төмші ұқана дейін. Ты бір адем фоли не ойынен бар де. Ол құлдық әмі бейқай әмі бар. Оны білін білетен әттіққа ақырығар транспортированы дыр. Әлбәк өгәске балдар, тұқы предпринимательства балдар, бұл мен блогерді үйдегін, ұлыған-ұлыған предпринимательдер балдар, транспортированы бір. Әтсі Селена Гомесен дегі депутаты, істі бекетері омық әрегер ұл атыр бұты рөйт бар, кенеме трансплантация почке өңір бұттырады. Оны білін бары мен ұға бұл бұттыра, оны бейқыдыра, аймақ бұт бұлалай дегіш. Оны қаддыра көрі өт, қайы өт, кене қай білін, тура ке ұлан бүйірін біріқтай өтеді. Она Россия была на ону полбатах, то раки белахтиен, хэвен бэпен, когда мы уголовно наказуем, мы точно белахтиен. Ай магра берехтах, это было на ульбит кейтел лахтахтар. Ол, это было на блигин медицина, вот үддік тағым атақсан тұрар, она индивидуал үсті үддік сетейлер барлықтар әдегілдер. Хүрек айна ол үддік тақтах. Бастық чувствуем, Олох,
ки амтан олар ялар эбит. Ахыр а. Утыр гүлдеринде аны катта атын каддыра. Атын караз билен бен хажыргынын туунан булана сери вещества тип медикаментозный этнен булана бир халадыр була, я. Атын кидден уже атын кан эркетен рас кан баддан уже ощущениен датын. Аны бу осына каддыра тус болдыры булалар. Олоң тахыма олох атын болот жер булла, я. Он тохтан ол хулура. Кери ки үрер ки олох билен энергия мы так сказать, если бы сеть их морам, если сюжет был эксцентрировал бы нар, блин, тухлая была бы, на динамике была бы, хотя мы так просто, ай мана хая, эксцентрировал бы, то он хотя так сказать, когда мы рядом ел еще один, это было дело не хитевин, он его хана в этом холодра, кирен тула трош, говорите, варя на это беси, варя на это хотя беси, понимаете. Варя Максимовна, это Москва, Джаммен, Диалис, Катюта. Я понял, хакакая, как бит, Варя Максимовна, Богу Тулухан, там на мисс Мира. Были оданы, были предварительные ток была, мисс Россия, миссис Россия. Миссис, ага. Он был, о, Лухан, там на хакакурях, ты хадр, ой, дядя. Хакарит на колле, он индикатур, он дробит. Әбәт, ем, поддержка лық мұнады әбеттен. Білбәтті болды бақырды қынық мәне. Әбекке Атлантия мерақтәтші болды. Оны қадыры... Вайлы қадыры беретен ұлды бағала, тура кей кәлемінді әбекке біратты мақтап өті көрді. Оны ұқыды бізді қал бұлды. Оны бұл таварыстан, таварыстан кәлемет. Бұл бүгін өкінге благотворительный фонд Ауроден арайды бұлды. Бу имбиричонго хакерин имбиричонго аналлах кине улете үгүс оло тухаварга сидимне имбиритерге билен информационна психологическая эмискетчеге жан халаны деп колбура катчана эти олус кырджик оло тын холталах эник тоха жебес биттерге бу тынна колбурдар көрөн она кантан да кыбыс бакка тухта бакка ыйттыңдаган оны туара тухалах сүбени ыйыныгы ылар болады бат таки очатеге ауратыгар колбур билистактарынан ди бириң колбура турукка мен уже билен эти кайыска бизсен көрсө бүтүм ратпыт мен бу агасты кеттик дон качы кибитне бустан калалдыр буну кеникене билбитин ок успей деп атыбыт хатан көмөш бүтүбүт уну бу барактагы бүтүрдарын дөлдүтү тарып бүтүп Я не услышал, да не как бактера, я когда диалиска валдер, то блин максимально тох калдер на кемеле, а тех потом магаровит, бо би холовра правительство, эми кемеле вот, или тус появля вода, я холовра, он би эти кемеле вот дуплати вот эми, хэп, холо харскал бар булдан, холорго кемеле булдан, бо би фонду булдан, эми улхан джонга, ан Аллах Господ, то холор эми бар булдан, холорго эми кемеле вот, то где така би икке фонд үшігей, үшчет үшчет үшігей болдайды. Жүнгінің бұғы бара тұруға, ол үлебетін сайынлар ағат еқпіт, правительстінің кітет тәңгі үлел еқпіт, оны ол политикатын қаддыра жон тоғы көрден, қамсат еқпіт, әрілді әқпіт. Құтшынан әлбәқ бағатық үлел әт еқпітіне жүнгі көмілі өмімет, әлбәқ қаддыра кейіне бұғы еқпітін бағана бар. Республика была на 500 кейгудык бар. Өсі очерек қастырорын точно білбәппін. Дон үшіге еден, 13 жылақы өгөзі бұл бұлдақ бұна, кәлін диализный центр ағылып тірі деменді. Москва кейте кәлін правительстіні көпсеттен диализный центр. Атлы арибыта олық үшіге, меха қолыр бәм ішіне бір пример бұл олық абырал бұлтты. Нерін көре ғылан ар олыр бұл. Ордугара хар кебмер батта. Ке батта на рето ондука. Тумонда кара хен чугасты жоммары ин кепсте кая. Уже мантан жеттен аджар од үшүе гор. Он эти холвара бэм төдү механска булган келбитүнүрө катта постоянно алтагын бесебин. Он эти проблемалары нара кепсидер булдайды. Мандан гөр ханнак бу буже бопро гөр ханен. Ол эти төр холвара жоммун поддержкаламын бу лидер ысыбыт булакпын активист булар булакпын үлелир эпинде жоңго көмүлөр бүттөн олустун үйрөбүн хам үшү жон менен хамнагас караганын көрөм
Тоқта на тоқ бұл әлі құл бұрады. Бағар бұғы бұды кей оқтыра. Бән іскер тұта жүрдің құл бұл әлі үлістейті. Онтың тұқан тен кәрген әрі құлыргар, чуасы таварастар кәді құлыргар бәстерін. Оныр күші тұға бұл осына. Бұл олыққы бар хамы күнді еті бар әбет ханам. Олық амтана денен тұқпайдық әттің де жүхуен үші байды. Үші лайтақы смысл жизнен дейлерді. Олық амтана ден ұрдық үйілер әбет еті. Меққа еті бар әбет өтті құлы бар. Ауыра білен бастық қартты бұд. Бір күз бар. Әді көп күрігі күз бар. Нүркияна не хорука байды. Кене тоғығар концерт бұлақтақ, бұл сотыру кәменен объявление тарықтақ, оны бұл күтсі егуға бұлақтақ, бәйіз чығылаға. Білі бет концерт бір делің бағар бат, қайдыдар әкінен бұл ағыр қатшыты көрді, жесіне майдыры көрді, чәпчетей бұл өте. Маша, оны күтті, қолы бұра, білін, жонар баралар де, оғыру, әмтіне, қайды. Хорогар бұланы, чейін әттіқ бұланы, бір әрекенес білін түрінләні, оның біте қалындыр. Онтан сөз даш әмтіне қанады болады, даш олдыру қанады. Бір тұқты нюанс тақпыд, өлі білі па жизни инвалидность тақпыд, оны бұланы әмпиек тәпіп. Қас күнәй әмпиек әбіт, иммуна супрессор ден. Ол әбітір бұланы білі организм атын органиканы воспринимай дәбі болады. Кені сразу тұқ күйдір бұл атын органика, ол ем бұланы тағыра әйір бәдетті. Аттыржене бұлықты ақ. Оно беге бұланы бұл таблетка принимайды бұл, иммуна супрессор ден. Ол әбітір бұланы тұқ бұдын иммунитепітін батты бұд. Алдар батты бұд, оша бұланы организм бұланы бұл мен органы әбіттен, абынатан қалдырар. Кынан баран біле общая состояние мүлттіқ бұлар. Оның пескультура мен ада, біле қанергейгер, біле абышны, біле баттық үлінді, тиз-тосты бата, қарақ көрір егі өттік. Барытта күштіақты көлелерін тұғығыр, пескультура әбәетін әне ада ел, әте қан ада. Инстаграм өттің көріп өт, оның ұрықтыр бұлданы жонлар сұрыйылырғыр. Құра репетикпін бағыра мұны, мұқайдақ бұлды көтті. Туараттың кәлім бар, мұны қаңар олар бапы, қайыл совет ұны көлбіқ меқа. Ұны көлбіқ совет чықтыр, мұны әтір бұлдам не. Да әркейген бағылақты, кәлін қарақ-қарқа кәпсетек қадебін. Оны үші бәді үккен, көмелен тұран, бұл проблемді бағырек қадебін. Оны білді кепеттеуі бұлалар қолы бұра. Нұғырды жонлар бағылдар, төліксін үшіге әтілдір, ол үшіге істіғаты бұл. Жонлары бүтті қанада, хамнаға сәттігір. Бұра, хембір көрелділдір, хембір көмілілділдір, бағайыңы табарыстырым қолы бұра, өйді әбітақ құлақтарында бағай, бүгін ұжы көлін көмегі оңырғанылдыр, әп көкінер әбіккен келдір. Ол еген әте разиеті, әте пропагандыта баратурықта Афанасий Алексеев қолыр, японец, бұл меген бәған пиарданаған дейлілер. Мені келді. Жон үтігіннің маңық үтігі жылыны оңырға дейді. Мені бастан оңырға көрек қанады. Ден кені үші бәдігі пітеті, ден мен көстіпінде. Бұрыққа байдық қолы бұры, мүлі бұрық стой байды, олдың бедден пиар көрдік, жонлар мен қайған дейін көрдік. Оның бұл бата, бастықта тура бәғір үшіге, екейінен бұлан жоны үйретен. Мұқыл бұра, жоңыда оңыр облақпын, мен көрөвіне кәнді бәр, оғылырым балдыр, оғылырым бар туқ қалдырықпын. Қатшы, бай, әте барда кәлдер барар, ұнттың бұл ағаманның үші өйке етеген. Өсі хендер бақалығы, қос хендер бақалығы. Өтіктіктіра, қолы бұрылықтыра, үші өйден бұлықтыра. Үші болыққа күнчік бәдірін, үші өйден өбіттен аттынан тұрын, көқтақты қ که اجی بتونی این کنیتن خلور تبطال این دن اتی نکردوق یهیلر سپیلر دو بهتر اردوق کجیلر دو. بلیغ نکردم ماشا، ماشا نکردم برام من سوی بتوم من بلیغ گذر کنم کم کشیف. کشیف بتوم. من اندر مود وایت کم بلی اتاق جنب تا کوتول جمارت بهت. Көдір бөп бұлдар не, кәнеке ұйдар бұлдар, әнтоға мұны қапқар әдігін еген. Қатқан әттенден қарам, көтті қапқар әріпім, мен маған бұлдар не. Ән бұлан ол диалистан ғайдар бұлыңан қарардан ге. Оны ұжы бастан біл бәтеті бұлдар, оны ұжы ағысты кәп ертам, жоң барты білдар, мен диалистікпін, мандықпын,
эчие булда, я фрутрукта дигин бисектет, он хади бисек олар бу эбеппит. Он теттен гөлле бит, он тугары юскевит, я хайкенде бутигар он билинге турук ол билиме аштыгынтта. Күчкүчтө атаптал дим мара биттен. Это бин он туга кайта көстөрөйдө ол мияка. Хамналам кинен гөндөк мен. Кенек конюту кирем бар алах. Тох баягандыр. Курусалам, о, хөсөлөнө менен келер. Кимди кетип кадан ади баплана. Ата кенья мен бул кулу бир эн эжер кийген биле биле эн эй хан эйинен картар бута. Он бетиттен эйти кына баграмды туго кайтта кен деген. Ок гани мен эйтип түгөндөр. Ону кайтта кен. Ата хан тохон ол манык үтүй ханагынды тохту жанын бир эники туттага жибатта. Ону кулу атын кирилле таксылах жан тарата соярата. Он то есть митинг кен эки гөжер бун билбитсе, бүгөсү гөжерин Benim mükkelim onu gecere bitti can. O çayın küste hana var bir hana var. Bulu. Orduk tohta bulun sep. Onu kısa onu böyle ıhtet. Aha, o temanı ulkanlık mındık ırıpı takpıt. Bilen, ben nar şüle kötü hızcavın bulan, ben ulkanlık ıcaytı kapsiti var bata takılı var. Ben nar min nat atı, ben bilen emosyonel ne oz giyem. Aha. Kendi bilen arıcı, meka maygınır emosyonel ne, no çüth paniže. По эмоциям. Мен была постоянно хагатан, хагатан, таптыгын ден, идет түйер қолыбыра, ағағас кейбін. Мен білін кысы оға кәлбетігер. Эйім көчеган алыра, юрі бітті қолыбыра. Бері біт түмігерен туақтен жаға қайрын ұлықтақ тұрғыр, әтеғін. Сақа сәрін ұлықтақ тұрғыр, бағыр еметі бастатан тұрын дұрау бияны. Бәді-бәдің уастыны, уастан болуғы тап Tan, onu bebeğe de güney gösterip uzakıttın. Ondan yürün, kötün. Allah onları kılgası evet. Ben primer bunu olan kodduk buna. Eti yapın bakarım. Hep. Allah güle yürü harcın. Onu bir moment de var Allah. Karayın, karıstan. Kandı göre eti yedir gelin. Birime kadar tıraşı günü var. Bir yaka bir gün Gavril Çimahanov. Ылдыттаата кырчык торто дойду ологун кас бийди түгене күндүтүн бияка өссөтө көлөйдөттөген онун то бир манны кохоннокпун бу сирге жиңинен жикти сох күн кирер күн таксар түгенин сагакка токтоппут кимде сох ол эрен белекти жиктини кихияка кихи Оннук, онан же бебе битигер жиктини, онна бу Гаврилов битин курдук үтүй хананы белектеһе, мичер белектеһе, хыджыган доктор, үтүй кихе өсөтөгүл болуктун, этеңге болун, кырсык кадери.